Сегодня у нас в гостях директор Аргунского государственного историко-архитектурного и природного музея-заповедника Хизар Яхьяев. Марша вогӀийла. Дера марша хуьлда. Какую территорию занимает Аргунский музей-заповедник, что в него входит, какие районы, места? 233 800 гектаров латта ду Аргунский историко-архитектурный природный музей-заповедник дӀалаьцна дерг. ТӀаккха цу юкъа йогӀуш 966 объект ю исторического плана. Йоккха территори ю, хӀинца цу территори юкъа йогӀуш вай ламанцал районаш, Нажи-Юрт йоцург шайга вуьйш ю, Итум-Кхалара кӀоштий, Шарой кӀошт шаьш юкъа йогӀуш ю, вуьйш дакъошкахь юкъа йогӀуш ю. Уьш шуьйтаннаг Ведан, Хьалха-Мартан, ТӀехьа-Мартан, хӀинца тӀаьхьо кхоьллина йолу Серноводский и районаш ю-кх. Чем богата территория музея-заповедника, хӀинца архитектурный памятникаш олу-кх вай оьрсийн маттахь, вот хӀун памятникаш ю цигахь, архитектура, история? Вай лаьмнашкахь хӀунда дукха йисина хӀинца вай истори холмаш ю, уьш бӀаьвнаш ю, тӀеман бӀаьвнаш, 130 сов эккхаш ю уьш, тӀаккха гӀаланаш ю, нах чохь бехаш хилла йолу. ТӀаккха маьлхкешнаш ду тайп-тайпана. ДӀо ах лаьтта болахь, и лаьтта тӀехула, юха ломах Ӏуьргаш дохуш дина хиллачарах, иштта тайп-тайпана оцу кепара. ТӀаккха истори холмаш хилла ца Ӏаш, Ӏаламан объекташ ю цу юкъа йогӀуш хӀинца, чухшарш елахь, хьехаш елахь, водопадаш, пещераш. ТӀаккха иштта оцу кепара болх бу цигахь берг. ХӀинца вай цхьаъ ша лаьцна бӀаьвнаш йолуш объекташ ю вай, дина гӀаьттинаш йолуш объекташ ю вай. ХӀинца тӀаьххьара вай республика куьйгалхо вахана, Рамзан вахана хьаркара, и санна йолу меттигаш ю вай дуккха гӀаьттинаш йолуш. ТӀаккха иштта цхьаъ-шиъ гӀала бӀов лаьцна меттигаш ю вай дуккха ламанца. ХӀинца Харкарох лаьцна дийцича, вай мехкадас ша дуьххьара хилла ву элира-кх цигахь. Иштта цхьа неизведанный олу-кх, иштта меттигаш дукха юй вай республикехь? Цу кепара меттигаш вай тӀаьххьара хан тӀекхаччалц йолуш яра, хӀунда аьлча шина тӀеман хьелашна мелла юхатоьхна яра вай цу тӀехь беш болу белхаш буй уьш. Ша музей-заповедника 1988-чу шарахь кхоьллина ю. Делахь а дуккха нали совет Ӏедал а доьгӀна, юха тӀемаш а бовла, тӀаккха и ГаланчӀожа кӀошт, иза цу агӀор йолу меттигаш, белхаш база иштта мелла ледара дара цигара хьелаш. Делахь а юха тӀаьххьалерчу шерашкахь и кӀай таманаш дӀа а догӀуш, цигара иштта гӀуллакх юха шен меттахӀоттеш, иштта тӀе къахьоьгуш хьадогӀуш ду-кх вай. ХӀинца хӀора кӀирнах цкъа баттахь шозза хӀетте а заповедник белхалой экспедици боьлху лам чу талламаш бан. ТӀаккха дӀабаханчигара цхьаъ, шиъ, пхиъ, ялх, 10 объект билгал а йоккхий, царна тӀехь технически белхаш бина бен юха ца боьрзу. ХӀунда аьлча кара ю-кх уьш, хӀинца йолуш ю-кх уьш. Нах кхачаза меттигаш яц аьлча-м нийса дац, нахана цхьаболчарна юй хууш, цхьаберш Ӏа а Ӏийна меттигаш ма ю уьш. Делахь а вай хӀинца научный кругаш ю йира-кх вай, заповедник елахь, департамент елахь, археологаш балахь, уьш кхачаза меттигаш хӀинца мелла йолуш ю. Делахь а уьш вай ницкъ кхочу барамехь цу тӀехь къахьоьгуш, уьш лахъеш дохкуш ду вай. ХӀинца со заповедник куьйгалхо араваьлла исс бутт бу. Йоккха исс баттахь 130 объект выявить йина, царна тӀехь технически белхаш бина-кх оха. ТӀаьхьарчу хенахь Галанчожский район юхаметтахӀоттош дукха болх бина, Ӏедало Ӏуналла деш дара цу тӀехь, хӀинца хӀун ду цигахь, хӀун болх бу дӀабоьдуш? ГаланчӀожа кӀошт, цигахь 10-15 шо хьалха хьалабоьдуш совет Ӏедало баьккхина ГаланчӀожа, Ӏома тӀе кхаччалц ГаланчӀожара и цхьа некъ бара вай. Иза шина тӀеман хьелашкахь бохийна дӀабаьлла бара. ТӀаккха ваха а ван чӀогӀа хала дара цига. Цундела бисина бара и талламаш тӀаьхьа бисина бара вай. 2018-чу шарахь некъаш даха дӀадуьйладелла цигахь, 300 километр сов некъаш даьхна ГаланчӀожа кӀоштахь. ХӀинца цигахь иштта тайпанаш дегӀан меттигаш ду-кх вай, уьш цхьа а йисина яц некъ боцуш. ТӀаккха иштта санна йолу и тайпанаш дегӀанаш метте цхьа наггахь йолу кӀотар йоцург тӀебоьдуш некъ боцуш, ша йолчу метте аьлла сан некъаш даьхна вай цига. ТӀаккха и некъаш дахаро хӀун дина хьуна аьлча, хӀинца ГаланчӀожа кӀошт лаьтта цкъачунна декъа а декъна, иштта районашка дӀасаделла ма дай, Хьалха-Мартан, ТӀехьа-Мартан, Серноводский, Итум-Калинский аьлла. ТӀаккха хӀинца вай республика куьйгалхой жигара хьовзар бахьана долуш, Москвахь утвердить дина, хӀинца цу ГаланчӀожа кӀоштахь 17 юрт билгал а яьккхина, уьш денъеш, нахана дакъош доькъуш, нах цу тӀехь цӀенош дан а дуьйладелла, иштта цӀено, маьждиг иштта дӀахӀиттеш, хьабохуш, иштта белхаш бу цигахь боьлхуш де таьӀна. ХӀинца туристический привлекательность аьлча, уггар чӀогӀа туристашна хазахеташ цара, уьш богӀуш хӀун меттигаш ю вай? Туристаша, цхьаболуш гидаша, уьш шайра аттонна, хӀинца некъаш дика ду олий, аса Ведана, Къезан-Ӏам тӀе а буьгу, Хой а буьгу, тӀаккха Шара а буьгу, Шара мелла кӀезиго буьгу. Делахь а баьхкина туристаша, царна гуттар чӀогӀа кхача лууш, хазахеташ йолу меттиг и ГаланчӀожа кӀошт ю, хӀунда аьлча Цкъачунна дӀаялаза йолу цуьнан акхаллин кеп ю, цо чӀогӀа иштта дӀабоьккху иштта цига, тӀаккха меттигаш ма-дарра дийцича, чӀогӀа хаза ю цигара. Ламанца йолу меттиг шайга ю хаза. ХӀора меттехь, хӀора кӀоштахь шен-шен хозаллаш ю, делахь а ГаланчӀожан кӀошт чӀогӀа цхьа шакепара, шадерг ийна а долуш, хьун елахь, торхаш елахь, иштта альпийский олуш йолу и лугаш елахь, вай республикехь, сица элира-кх, 966 ю вай уьш аьлла, билгалъяьлларг. Царах доккхагӀа долу дакъа ГаланчӀожан кӀоштана догӀуш ду. Иштта хӀума ду-кх цигахь. ТӀаккха хӀинца ГаланчӀожара Ӏом тӀе, ГаланчӀожа баха лууш дукха нах хуьлу, вукхузахь а боьлху, иштта бекъабелла а бу-кх уьш, дехьа а, сехьа а. ХӀинца флора и фауна аьлча, хӀинца хӀун ган мегар ду вай Аргунский музей-заповедникахь? Дозалла долуш хӀун ю цигахь? Къезан Ӏам бу чӀогӀа хаза. ГаланчӀожахь болу галай Ӏам бу чӀогӀа хаза. ТӀаккха чухчарш ю вай. Цхьаволчо ваха а воьду, эцу цхьана жимма чухчар тӀе ша нисвелча, кхуза адамна гина а яц тера, ша дуьххьара ша кхетча а волу, яхьа а вай цхьа 10-15 метр йолу локхалла йолу чухчар чу кхуссу, вай 100 метр сов локхалла йолу чухчарш ю чӀогӀа хаза. Яккхий хьехаш ю. ТӀаккха Ӏалама, юха олий хӀинца ГаланчӀожан кӀошт билгалъяккха лаьа суна цу агӀор. Хаза меттиг шаеш ю уьш, делахь а нах хӀинццалц ца эгӀаре терра, и шен акхалла а йолуш, чӀогӀа хаза исбаьхьа дисина Ӏалам ду-кх ГаланчӀожан кӀоштахь. ТӀаккха дӀавоьдуш ваха, Ӏуьйранна дӀа а вахана, юхавогӀучу юкъана экха ца гуш ца вогӀу цу новкъахь, чагой, логой, масаргой. ТӀаккха туристический привлекательность, баха хаза, самукъане, иштта галай Ӏам бу, иза ю, и чухчарш ю, хьехаш ю, иштта хӀума ду-кх. А хӀинца ларъеш хир ма юй аша, хӀинца цхьа цига хьавогӀуш, и дийнаташ дойуш, акхаро йойуш, иштта проблемаш хуьлу ши цигахь? Делахь, оцу кепара болх хӀинца тхан карахь бац и болх, иштта вай охотхозяйство цара лелабо, делахь а, тхуна бакъдерг дийцича, тосам ца делла цигахь, иштта герз, кхиш хӀума тхайна гича-м оха эр ду, ларъеш юй хаьа, оха яхьа а яхьана дӀатоьхна, ши тиш ю, иштта музей-заповеднико. ТӀаккха хӀинца и цхьа болу нах бу кхуьнан цхьа, иштта мотоциклаш хоьхкуш. Новкъа дӀасабахара, иза-м цхьа новкъарло яцара. Цхьа тара йоцчу хуьлу хьала хоьхкуш, Ӏалам аьрша доккхуш, иштта и хӀумаш леладо цара. Вай министр культуры волу Ибрагимов Ӏийсас иштта кхайкхам бира шен Instagram сайта тӀехь, и санна болчаьрга иштта ма леладахьара ши аьлла. Санна долу хӀумаш ду, оха хӀинца ГаланчӀожара Ӏом йистехь, аса доцу цхьа нартолла ю вай хаза, аса ГаланчӀожара дӀакхачийта, арка олу цунах гӀазкхийн маттахь. Цига кхечахь иштта яхьана дӀатоьхна ши тиш ю, совдерг ма леладахьара, хьашт доцург ма леладахьара, иштта нормативный акташ хӀара магийта, хӀара ца магийта аьлла, иштта билгалдаьхна, иштта дӀатоьхна хӀумаш ду цигахь. Виктор, тахана Дела реза хуьлда, вархӀ Дала аьтто бойла шу балха. Дела реза массарна а хуьлда, Дела реза со кхайкхарна а хуьлда, хӀара санна болу передача вай нахана дӀагайта а, йовзийта яха езаш яра кест-кеста. Дела реза хуьлда кхайкхарна а. У нас в гостях был директор Аргунского государственного историко-архитектурного и природного музея-заповедника Хизар Яхьяев.